Үтүө күнүнэн! Бэс ыйын 12 күнэ Россия күнэ. Бу күн 1990 сыллаахха бэс ыйын 12 күнүгэр Российскай Федерация суверенитетын саҥа декларацията ылыллыбыта. Онон Россия саҥа государственноһа үөскүүрүгэр олук ууруллубута. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ Россия биир улахан суверенитета буолар уонна бу Улуу Россияны кытта быстыспат Россия быстыспат сорҕото буолар. Киин улуустаах киин библиотека «Наша Родина Россия» диэн кинигэ быыстапкатын тэрийдэ. Манна Российское государство историятын, культуратын, Россияны салайбыт салайааччылар, биллиилээх государственнай, политическай деятеллэр тустарынан кинигэлэр турдулар. Музеи России Бу кинигэҕэ Россия улахан музейдарын Эрмитаж, Третьяковскай галерея, Нуучча музейа уонна да аттар музейдар историяларын, кинилэр киэҥ хабааннаах экспонаттарын сырдаттар, сырдатар. Ол экспонаты тустанан эһиги бу сүрдээх үчүгэй альбом кинигэттэн билсиэххитин сөп. Атлас народов России Бу атласка Россия республикаларын, уокуруктарын, уобаластарын, кинилэр географическай, экономическай балаһыанньаларын, Россияҕа олорор норуоттар культураларын, абыычайдарын, кинилэр олохторун уонна историяларын кытта билсиэхтин син. Мин эһиги болҕомтоҕутун тардыахпын баҕарабын. Нуучча омук историятын, культуратын, абыычайдарын уонна кини бырааһынньыктарын, религиознай бырааһынньыктарын, оонньууларын тустарынан кэпсиир «Традиции русского быта» диэн кинигэҕэ уонна өссө биир сүрдээх үчүгэй справочнай кинигэ баар. Ол «История рус История культуры русского народа» диэн кинигэ. Бу кинигэлэри аахтаххытына, эһиги нуучча норуотун абыычайдарын, сиэрин-туомун, бырааһынньыктарын уонна көстүүмнэрин, олоҕун-дьаһаҕын туһунан билсиэххитин син. Күндү ааҕааччылар, мин бүгүн Россия күнүнэн эһиэхэ көрдөрө аҕаллым. Бэйэм дьиэтээҕи коллекциябыттан «Коллекция монет правителей России» диэн. Бэйэм эдэр эрдэхпиттэн Россия историятын сүрдээх сэҥээрэн ааҕабын уонна онно хабааннаах элбэх кинигэни муспутум. Онтон бу былырыын кыһын бу маннык коллекция монет правители России от Рюрика до Путина диэн монеттары аккаастааммын бэйэм коллекциябын хаҥаттым. Бу сүрдээх историческай туох уникальнай коллекция буолар. Манна барыта 165 биир монет баар. Манна эппитим курдук Урюряттан саҕалаан Путиҥҥа дылы Россия салайааччыларын уонна биллэр-көстөр политическай, государственнай деятеллэрин туһунан монеттар бааллар. Бу биһиги Россия историятын билэргэ, үөрэтэргэ сүрдээх наадалаах, эмиэ туһалаах коллекция. Бу маннык. Манна эһиги көрөҕүт ыраахтааҕылары, императордар мэтириэттэрэ баар манньыаттарын уонна Советскай государствоны салайбыт, тэрийбит Владимир Ильич Ленин, Иосиф Виссарионович Сталин, Леонид Ильич Брежнев, Михаил Сергеевич Горбачев Россия бары салайааччылара уонна улахан политическай деятеллэрэ бу манньыаттарга бааллар. Маны тэҥэ сүрдээх үчүгэй бу «Правители России» диэн брошюралаах. Бу брошюраҕа бу салайааччылар хас сыллаахха салайбыттарын, хайдах үлэлээбиттэрин, кинилэр үлэлиир салайар кэмнэригэр Россияҕа туох уларыйыы буолбутун туһунан эһи бу брошюраттан билиэххитин син. Билигин эһиэхэ мин биир манньыаты ылан көрдөрүөм. Бу биһиги салайааччыбыт. Билигин Россия президенин үлэлии олорор Владимир Владимирович Путин манньыатын эһиэхэ чугастан көрдөрүөҕүм. Бу маннык буолар. Бу манньыаттары мин монетная лавка лавкаттан суруттаран ылбытым уонна сүрдээҕин үөрбүтүм. Оҕолорум Россия историятын билэллэригэр сүрдээх үчүгэй коллекцияны атыластым диэн. Күндү ааҕааччыларбытын Россия күнүнэн киин библиотека коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит! Эйэлээх халлаан анныгар Улуу Россияны кытта бииргэ дойдубут туруктаах буоларын туһугар үлэлиэҕиҥ, үөрэниэҕиҥ, инники сайдыы суолунан барыаҕыҥ. Бары дьоллоох буолун, бары эйэлээхтик этэҥҥэ олоруоҕуҥ.